Pamiarsa, makatah panegara sané nampénin panincapan kasus Omikron pacang ngranjing ring daftar larangan ngranjing Indonesia. Parindikan inucap kabaosang olih Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional KPCPEN Airlangga Hartarto antuk ambara laya. Airlangga maosang, wénten kalih panegara sané kawewehin ring daftar larangan ngranjing Indonesia. Raris, majeng ring warga negara Indonesia sané rauh saking panegara inucap, kapatutang nglaksanayang karantina 10 rahina. Anut ring uger-uger anyar sané sampun kacumpu ring ratas, sané kapimpin langsung olih Presiden Joko Widodo. Selanturnyané, pemerintah pacang ngunggahang panegara sané madué kasus Omikron ageng ring daftar maweweh saking 13 panegara. Selanturnyané, panegara sané nénten rumasuk ring daftar pacang keni karantina wantah salami 7 rahina. Yaitu 7 dan 10 hari. Dan tadi ditambahkan bahwa pemerintah juga akan menambah negara yang jumlah kasusnya tinggi. Nanti Pak Menko Marinves akan memasukkan di dalam Satgas. Jadi dua negara yang relatif tinggi juga kita akan kenakan 10 hari, sedangkan menambah dari yang 13 negara, sedangkan yang lain nanti di luar negara tersebut akan 7 hari. Ring galah inucap, dané taler maosang pemerintah pacang ngawewehin genah ngranjing miwah genah karantina majeng pelaku perjalanan luar negeri utawi PPLN. Pemerintah kantun nabdabin genah ngranjing anyar tios ring Jakarta, kasiagiang taler ring Juanda miwah sané lianan antuk kajangkepin genah karantina. Asapunika taler pemerintah nyiagayang genah ngranjing ring lintas batas inggih punika Entikong, Kalimantan Barat miwah Kalimantan Timur. Selanturnyané ring jalur laut, luiré Batam, Tanjung Pinang antuk samian Kepri taler kasiagiang genah karantina. PPLN inucap inggih punika pekerja migran Indonesia utawi PMI, pelajar, mahasiswa, utawi pegawai pemerintah sané mawali saking perjalanan dinas luar negeri, WNA saha diplomat asing. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.